mangil-ila mansakit sa numnum manbugbugaw san rikna numnumag san agaw ay nanungay wada ka sa napalabas ay oras ay nankuyukuyong tay duwa. Sandaya na itatabon sin likod dilibuo sa sakit di puso ay kaman iniibit di bato iyas asayak ibugbugaw di wadas nanlik na damdamagan sindagam wapay nga kaman nina. Mapalpalabas ang tiyempo kumargaro'y iliw ko namamok enggay maga ay aditan man ila ganayon ay ikarkarara ko tauway na apo lusinoy panturungam yasay panragsaka. Sandaya na itatabong sin likod dilibuo san sakit di puso ay kaman iniipit di bato iyas asayak ibugbugaw di wadas nanrik na damdamagan sindagam nuwapay nga kaman nina. Na itatapon sin likod dilibuo sa sakit di puso ay kaman iniipit di bato iyas asayak ibugbugaw di wadas nanrik na damdamagan sindagam